Sa nama Fazlinovićima samo je jedna stvar sigurna. Ne ide nas, brate, sa ženama, pa to ti je to. Nije nas išlo, to je tačno. Ali osjećam, ne znam zašto, jednostavno osjećam da će se u narednim godinama to promijeniti. Krenut će i nas sa ženama. Vidjet ćete. Tijela, a su im bila pokrivena krznom i mekom učinjenom kožom. S čim je bila pokrivena? Bili su pokriveni kožom. Što je dalje, majke, da vidim? Na trepavicama, obrazima. Treba li ti deda oraha i meda? Treba li ti tata stalni posao plata? Je li nova mladost, ludost ili radost? Je li čovjek dijete sve do 60? Lud, zbunjen, normalan. Lud, zbunjen, normalan. Svuda oko mene muzika i žene. Ne bih baš da sviram, ja bih da studiram. Pitanja me muče, vučem ih iz kuće. Gomila problema, a rješenja nema. Lud, zbunjen, normalan. Lud, zbunjen, normalan. Šta ti bi? Pa gdje si ti, Faruk, majke ti? Danima te nema. Marija, ništa me ne pitaj, radim ko kunta, kinte, ne stignem ni pive, popit dam jednu na brzaka, molim. Tako je. I šta sad radiš? Nisi više muzička produkcija, nego videoprodukcija, jel? Videoprodukcija Akord. Sad snimamo spotove, reklame, TV emisije. Ja, Marija, kad bolje razmislim, ja ne znam što mi je ovo sve trebalo. Jest, hvala. Prvo si bio muzički studio, pa radio stanica, sad ta videoprodukcija. A nikakve nafake. Tebi najbolje bilo da sve to batališ. Ne znam šta bi radio, Marija. Pa ništa. Sjeti se kako kaže tvoj Izet. Rad je stvorio čovjeka, a ne rad gospodina. Jo, Izeta mi ne spominji, on mi je gori od sveg posla. Jel? Hajde pričaj. Šta da ti pričam? Čuj, šta? Nemate danima... Znaš da sam ja znati željna, Faruk? Mene zanimaju dogodovštine porodice Fazlinović. Ma nema ništa, saziva one svoje kretenske sastanke. Politbiro Fazlinovića se sastaje barem jednom sedmično. Eto, juče smo imali sastanak. I? Utvrdio imamo li kvorum, utvrdio dnevni red i onda sve po starom. Raz, dva, tri, štiri. Konstatujem da imamo prećerani kvorum, zato možemo početi sa prvom tačkom dnevnog reda. Samo malo. Ja mislim da se ovdje neke stvari trebaju promijeniti. Ma bogati, šta bi ti mijenju? Kao prvo, Izete, već godinama ja u ovoj kući plaćam sve režije. Voda, struja, plin, sve. Red bi bio, brate mili, da ja počnem da sazivam i vodim ove sastanke, a ne ti. Ti da vodiš sastanke? Jest ja. Ma moraš ti, eto, vodit ćeš? Kako nećeš voditi? Samo kad ja umrem, a to će biti za jedno 50 godina, jel tako, džebra? Ne. Ja bi da mi to stavimo na glasanje, pa nek većina odluči. Zamire, ti si luđi od Izeta. Umjesto da se boriš da se ovi sastanci ukinu, ti se boriš da budeš predsjedavajući. A zato što predsjedavajući saziva sastanke ovog tijela. Ako ja budem sazivao sastanke, neće ih ni bit. Ma pukni, crkni, niš, ukin to je sastanke. Tišina! Prelazimo na prvu tačku dnevnog reda. Stani. A što Izet majke ti sjedi u potkošulju? Ne liči na njega da takav dolazi na sastanke. Pa to sam ga i ja pitao. Izete, majke, što ste u potkošulju?
To što sam ja u potkošulji, to je u direktno posljedičnoj vezi sa drugom tačkom dnevnog reda, ali idemo redom. Prva tačka dnevnog reda, drugovi, kao što znate, mada ništa ne znate, sutra je džebri prvi radni dan škole. Prvačić pradedi. Ajde vidimo ima li dobrovoljaca ko se javlja da ga vodi u školu. Izvete, ti znaš da ja otvaram video produkciju, registracija, dokapitalizacija, kif, kov papiri, posla preko glave. Meni je sutra operativni dan, ja sam u sali čitav božji dan. Sine džebra, reci mi majket, ko ih samo ovake napravi? Ja i onako nabiju u školu. Dobro, unijeću ja to poslije u zapisnik, pošto delegati Faruk i Damir Fazlinović lažu da imaju obaveze i da ne mogu voditi dijete u školu, javlja se delegat Izet Fazlinović. To smo riješili. Idemo na drugu tačku dnevnog reda. Delegat Faruk Fazlinović je malo prije pitao zašto je delegat Izet Fazlinović u potkošulji. Sad ćete vidjeti zašto sam ja u potkošulji. Izgleda da je reš par excellence. Suha ko barut. A šta radiš, ma? A što pečeš košulju u rerni? Ne pečem, nek sušim. Sunce ti kalajsano, jes, vrela. Drugovi, pa nije li vama ovo očigledni dokaz da naš četvorica ne moramo više ovako? Stari, ti si totalno pomatušio. Još ćeš početi gaće da sušiš u rerni. Jeste, gaća je juče sušio. Dobro, i kakve to veze ima sa drugom tačkom dnevnog reda? Žena! Šta žena? Drugovi, dolazi li vama išta do mozga? Treba nam žensko u kući. Ova moja košulja je očigledni primjer da mi bez ženske ruke ne moramo više ovako. I šta je skonto? Pa kao i uvijek. Oglas u novine, traži kućnu pomoćnicu. Ja ne znam samo što nas maltretira kad uvijek on odluči koja će raditi. Ali koja god bude radila, nadrljala je. Valja za vama četvoricom riljati. Što se mene tiče, ja najviše vremena provodim u studiju, dok mi se malo ne zaloufa posao. Jel krenulo to? Juče smo trebali predati prvi spot, ali jebi ga, sa mnom nikad ne može ispast normalno. Stare mi tvoje mentor, ovo će biti mrak spot. Super je. Najbolji spot na svetu. Pa ja sam ti rekao, Čombe, samo slušaj na mene, nećeš nikad da pogrešiš. Stan. Ko je sad taj mentor? Mentor Kosova, nisam ti pričao. Nemam ja pojma o tom. Ti si doveo nekog sa Kosova da bude mentor Čombetu. Nije nikakav mentor, on se zove mentor Kosova i frajer odlučio da dokapitalizira firmu. Šta da radi? Da dokapitalizira firmu. Pa znaš ti koliko košta otvaranje videoprodukcije? Frajer uvalio lovu, kupio kamere, montažu, rasvetu, imao burekdžinicu, prodao burekdžinicu i odlučio da uvali u medije. Prodao burekdžinicu? Pa da, nije znao čovjek gdje će da investira. Evica, tu ti priča postaje zanimljiva. A bilo je vrijeme. Jel se sjećaš kako umro Dino Mehmeda Mujkić? Ja, jadnik se prežderao, pala mu glavu u tepsiju bureka i umro. Slušaj sad ovu koincidenciju. Stani, ako sam te dobro razumio, ti si prodao burekdžinicu i sad hoćeš da uvališ lovu u videoprodukciju. Ne mogu ja više da radim na burekdžinica. Jedan dan dolazi na mene jedan gost. Pojeo 3 tepsija burek i čovjek samo me gleda ovako, gleda. Boga mi, ja sam mislio da traži neki jogurt i odmah padam u glavu u tepsiju. Umreo čovjek sa glavom u burek. Od tak momenta sam rekao na sebe: mentore, imaš da menjaš ovaj biznis. Ne možeš više da radiš na burekdžinica. Ti si intelektualac.
On držao burekdžinicu u kojoj je Dino umro. Nevjerovatno, ali istinito. Umro mu Dino u sred burekdžinice i izgadio čovjeku posao sa burekom. I frajer odlučio da promijeni biznis, a meni trebala lova za videoprodukciju. Zna li on, taj mentor, išta o tom poslu, o videoprodukciji? Sad čut kad ti ispričam ovo o videospotu. Stare mi tvoje mentor, ovo će biti mrak spot. Super je. Najbolji spot na svetu. Pa ja sam ti rekao, čombe, samo slušaj na mene, nećeš nikad da pogrešiš. Pozdrav, ja šta ima? O, Rukfaš, što to kasniš jutros? Ma ništa, Izet ugnjavio s ovim sastancima. Recite mi, jeste li napravili šta, frajer, samo što nije stigao? Boga mi, Rukfaša, ima da bude spot ekstra. Rukfaš, mrak. Mentor je godinama držao burekdžincu, a mi radimo spot zašnicu. Čovjek se razumije u materijal. Boga mi, ne se falim, ali tako je. Dobro, ajte, pustite da vidim. Evo sad ću. Dobar dan, gospodo, dobar dan. Jesam li ja to malo poranio, a? Ne, izvolite. Evo, montažer baš kaže da je sve smontirano. Izvolite da skupa pogledamo. Ajde, mentor, ustani. Odlično. Hvala. A jeste li vi zadovoljni kako je ispalo i to? Da ti kažem pravo na tebe, kolega, ima da bude super ekstra deluxe spot. Vjeruj na mene. Čombe, pusti spot, a ti, mentor, manje čapri. Evo ga ide. Sogan dolma, japrak, brizle, sitni ćevap, bosanski lonac, dolme i sve vrste pita ispod sača. Tajna prave bosanske kuhinje, ašinica, Meksiko. Mrak, jel de? Ljudi moji, pa moja ašinica se tako ne zove. Kako li se ne zove? Pa tako si rekao da se zove Meksiko. Rekao sam Mekso, razumiješ? Moj nadimak je Mekso, pa se ašinica tako zove. Gospodine Mekso, ovo je neki nesporazum. Ma kakav bolan nesporazum i kakve veze ima japrak, sogan, dolma, sarma sa Meksikom? Ljudi, jeste vi normalni? Ma ima, gospodine Mekso. Pa možda Meksikanci vole našu kuhinju, samo još uvijek nisu imali prilike da je probaju. Slušaj, do sutra da ste napravili novi spot, inače lovu nazad. Gospodine Mekso! Do sutra, jel jasno? A što je neki ters? Boga mi je rekao Meksiko. Ja nisam gluh na uši. Koji sam ja, kreten. Tebi dam da dogovoriš posao, tebi dam da smontiraš. Ovaj posao je bio osuđen na propast. Ma nemoj, a što Rukfaš? Kako što? Reklamira se bosanska hrana, a restoran se zove Meksiko. I tebi tu ništa nije bilo sumnjivo. A šta mi ima biti sumljivo? I kod Marije se zove San Remo, a može se pita pojest. To je zato što je najludiji Stjepan dao ime San Remo. A pošto je kafana propadala, ja sam morala uvesti pitu. Dobro, šta se odmah duriš? Nije ovdje priča o tebi. I uopšte ne znam kako ti misliš da ta produkcija opstane s njima dvojicom. Pa što? Ne ide nam tako loše. Potpisali smo ugovor s televizijom Vratnik. Vratnik? Kakva televizija ima na Vratniku? A Vratnička? Gledaju je na Vratniku. I šta si s njima potpisao? Svaki dan isporučim jednu emisiju, znaš noćni program. Voditelj sjedi i naprđuje, gost sjedi i naprđuje. Nije neka lova, ali kapa svaki dan. I ko ti je voditelj? Ko ti to snima? Matematika, račun, jezik, čitanka. Evo, Mirko i Slavko, ako mu bude dosadno na času, ja mislim da je to. Dedo, to ga spremaš za prvi dan škole, a? Jok, eto ti ga spremaš. Sunce ti kalajsano, ja sam Džebri i otac i dedo i pradedo i majka. Ajde, majka, nemoj da si nervozna. Nego, gdje je to Džebra? Kako gdje? Pa ja sam mislio da je s tobom. Ja ga nisam vidio cijelo jutro, zar nije s tobom? Jesi inteligentan, vidiš da sam ovdje sam i pitaš jel sa mnom? Gdje je dijete? Na tebe se čovjek ne mere osloniti da Bog kaže Džema, Branko, bježi, Džebra, sine, hajmo, moraš u školu. Ama nije tamo, Džebra! I oko koliko ide ta emisija na TV Vratniku? Noćni program. Pa mi to snimamo po danu, a emituje se oko 3 po noći. Odlično. Onda uopšte nije bitno kakva je emisija, ko je snima i ko ti je voditelj. Ko gleda u ta doba, niko. Halo, Džebra, sine, otkud tebe?
Pa znam, sine, znam, pa ni dedo ti nije volio ići u školu. Dževra, sine, u školu se mora ići. Pa gdje sto ti? Ma kako bala nije bitno? Džebra, sine, reci ti svom dedi, gdje si? Ma kakvo tajno mjesto? Ma nemoj da me zezaš. Nije ovdje. On nije ni kod mene. Pa gdje je dijete, mati, draga? Pa nije valjda na ulicu istrčao? Da imam živce ko konj, sama bi ih izgubio. Šta je? Šuti, jesi glup. Dedo Faru, moja pozicija je kompromitovana. Vid prekide. Pozicija mu kompromitovana, Bog me ubio ako ovaj mali sav svoj pravi Fazlinović. Marija, odo do produkcije da vidim šta mi radi Čombe gore. Hajde. Hajde. Neću u školu! Ma šta nećeš, nemoj da te ja... Nemoj mi se dert na djete! Ma šta da se ne derem? Ovo si ti kriv. Pa ja sam kriv, jer ja jedini odgajam dijete. Džebra, sine, moraš ići u školu. Sva djeca moraju. Ma dosta više priče, izlazi kad ti kažem. Neću u školu! Izete, oblači kundure i vodi malog u školu. Nemam ja vremena za bacanje, evo kasnim na posao. Jeste li šta napravili? Nismo ništa. Nemamo konstrukciju inspiracije. Pa slušaj, kretenu jedan, pa nije spot za Mercedesa okca, nego za jebenu ašinicu. Stavi malo sogan dolme, malo japraka, malo sarme i na kraju napišeš ašinica kod Mekse i to je to! Rukfaša, nemoj da se dereš na opasnog Čombe. On već tako je napravio, pa nije valjalo. Slušaj, mentor, ti si koliko toliko normalna osoba. Daj, stisni ga malo da napravi taj spot. Reci mu neka izbaci onaj sombrero i umjesto Meksiko neka napiše Mekso. U redu da. Rukfaš, ako ukine sombrero, onda gubi mi glavni fol. Dobro, evo, umjesto sombrera neka stavi fes. Pa kakve veze sada ima fes aščinicom, majke ti? A kakve veze ima sombrero, majke ti? Uradi ovako, ko što sam vam rekao, i ne mogu više da se bakćem s jebenom aščenicom. Aj zdravo! Ej, Čombe, mnogo ters ovaj Rukfaš, bre. Rukfaš? Da. E, to ćeš ti da izvineš, prijatelju. Mene za sve ove godine Rukfaš nije nikad uvrijedio. A vid će, sine, nije u školi tako loš. Ima to i vršnjaka, vršnjakinjica, svega. Ja sam svoj njih prerastu. Pa jesi, ali kad nema u ovoj državi niko da prepozna tvoju genijalnost. Hajmo, sine, šta se mora, mora se. Hajde. Gdje ti je kapa, jel ti u džepu? Mo nema, bolan džebra, šanse, nema teorije da ti ideš u tu školu. Dok je tvoj pradedo živ, a to će biti taman do tvoje penzije, neće tebe ta škola vidjeti, ja im kažem. Meni to u potpunosti odgovara. Jednu korekciju. Smiri se, izvete. Mamicu im njihovu šalabađarsku, a neće moći. Ja im kažem, jok. Šta je sad bilo, stariša? Šta je bilo? Pa sve to bolan treba po kratkom postupku. Moram popiti jednu, lijepo će me srce drapnut. Ma dobro to, izete nego škola. Kakav je bio prvi dan u školi? Pa budalo jedna, o tome ti govorim. O školi? Jok, ovom prknu. Ma to je, ljudi moji, za ne povjerovat. To je tamo sve go kreten. Ajde, tako si govorio kad smo i nas dvojica išli u školu. Nikad.
Ono su bila normalna vremena, pa su i škole bile normalne, brate, bili normalni predmeti. Matematika, marksizam, srpsko-hrvatski, marksizam, biologija, marksizam, fizičko... Šta smijete? Vi ste rekao marksizam? Pa tu je znači problem. Nema marksizma, zato su sad svi budale. Ma sine, nije meni problem što nema marksizma, ja sam to već odavno prebolio. Veći je meni problem što ima ono umjesto marksizma. A šta ima? Vjeronauka, konju jedan. Ama kakve veze ima što djeca imaju vjeronauku? O majke mi, ovo je tvoj Damir, on će me dokusuriti. Kakve veze bolan ima? Moj džemica da uči vjeronauku. Ne. Dok sam ja živ, ni džema, ni Branko. Koliko ja znam, vjeronauka nije obavezna. Ne mora ići na vjeronauku. Pa nije, sine, ali eto dijete nekom greškom upisano. Nije greško. Kako nije greško? Pa fino. Ja sam popunio anketni listić i ja sam ga upisao na vjeronauku. Sine, Damir, ako si odlučio da ubiješ Izeta, nisi ju bolju stvar mogao napraviti. Šećera, vode, ne treba vode u rakije. Ma mislim stvarno da treba stvari postaviti na svoje mjesto. Pa ja sam otac djeteta i ja treba da odlučujem o tim stvarima. Faruk, sine, ja znam da ti je Damir tvoje dijete i da ga voliš više od samog sebe, ali nemoj zamjeriti svome tatici ako ga ubijem sad na licu mjesta. Pa šta bolan praviš cirkus oko stvari koja je bez veze? Šta dijete može loše naučiti na vjeronauci? Ništa. A šta može dobro naučiti? Gdje to mi reci? Šta sam ja zgriješio da ovaki izrod nosi moj gen? A ja sam samo bio pragmatičan. Većina djece idu pa nek ide i džebra, mislim. Hajde, dobro, djeco, hajde mi spustiti loptu. Gdje ti, reci meni, sine, jesi ti išao na vjeronauk? Nisam, ali to je drugo. Eto vidiš, nisi i šta ti fali i ništa. Jesi ti, Glavonja, išao na vjeronauk? Dobro, ti nisi pravi primjer, jer ti i da si išao na vjeronauk, ti bi i dalje ostao propalitet i šalabajzer. To je problem između vas dvojice. Ja neću da se petljam. Idem do produkcije, imam da predam neki spot. Pušti me. Dedo, moram i ja da odem da... Ništa ti ne moraš, sjedni, sine, dok ti i ja ne raščistimo sa ovim tvojim skretanjem. Kakvim skretanjem? Ideološkim skretanjem, sine moj dragi, ti si totalno skrenuo s ideološkog puta na ideološku stramputicu. A što je najgore, hoćeš i džebru da mi gurneš u provaliju. Ajde, sjedaj dole, ništa te nisam pitao. Šta ti hoćeš od mene, majke ti? Prvo, sine, hoću da popijemo po rakiju i kad mi sredimo 1, 2, 3 flaše maksuzije, izvešće tebe tvoj djedo na pravi put. Haj, živio. Pazi, nema zabušavanja, do dna. Šta je, Čombe? Šta si to nekakav... Nikakav? Ma ne znam, osjećam se nekako eventualno. Osjećaš se eventualno? Jest. Onaj Faruk me stalno ponižava i uznemirava. Prolazi pored mene kao pored ruskog groblja. Misliš turskog groblja? Što turskog? Pored turskog groblja se prolazi. Mislim, ne znam, kaže se tako. Ma nemoj. A šta se radi pored ruskog? Pleše. Joj, Marija, što ti nekad možeš pričati gluposti? Jeste, što se ja petljam uopšte? Nego, reci, što si ljut na Faruk? Što sam ljut? Radim mu kod Turčin, pušim kod Crnac, a on se prema meni ovako ponaša. Ova zadnja kap je prelila polu ispraženu čašu. E, to ćeš ti, prijatelju, da izvineš. Mene Rukvaš za sve ove godine nije nikad uvrijedio. Čombe, samo sam ti zaboravio ovo reći, Čombe. Ti si glup ko noga. Nemoj ništa da kreiraš, nemoj da razmišljaš. Sve sam mentoru objasnio i uradit ćeš tako. Je li jasno? Jasno je. Šta je jasno? Pa to što si ti sad rekao. Zašto? Zato što... Zato što? Zato što si glup. Ko šta? Ko noga.
Bravo, intelektualac. Glup si ko noga. Znači, uradit ćeš onako ko što sam mentoru rekao. Jel jasno? Jasno. Zašto? Zato što si... Glup ko noga. Tako je, čombe. Dobro, to da si glup ko noga je stvarno malo pretjerao, što jest. Malo pretjeru. Pa šta će mi sljedeće reći? Da sam glup ko ruka ili da sam glup ko rame? Znaš ti, Marija, dokle to sve može ići? Dobar dan. Dobar dan. Jel može jedna piva na mene? Može. Jesi čombe? Jesse, mentore. A to je mentor, poštovanje. Poštovanje. Evo baš priča Mariji kako se Faruk ponaša prema meni. A, to nije dobro. Ipak bi on trebao držati tvog mišljenje. Nisi ti neko... Tako je, nisam ja neko da on mene tako šikanira. Ti treba da ustaneš i da se boriš za svoje prava. Ne može on da ponaša prema tebe ovako. Potpuno si u pravu. Vidi ovako, ja sam u Kosovo, tamo na školu, sam imao u razred jedan agim. Moj baba da mene pare da kupim neki sok. I on dolazi na mene i mi natera da kupim njemu kokta. Koktu? Jes, bolane, svaki dan ja treba da kupim njemu kokta. Ili on me da degenek, prebije me. Razumeš? I šta ti? A jedan dan pukne film na mene. Idem kod njega i kažem, Agime, dođi ovamo. Gledaj me u oči. Dobro i zapamti. Ne bojim te se. Nemoj više da tražiš kokta od mene. Nema više kokta. Nema. I? Tako je bio. Nikad više nije tražio kokta od mene. I ti, čombo, treba da ustaneš i da se boriš za svoje pravo. Inače ljudi vas da gaziti. Pa nije, nego znaš šta ja trebam. Ja trebam da ustanem i da se borim za svoja prava, inače će mene ljudi da gaze. Da. Čombe, kretenu jedan, jesi li smontirao onaj spot? Polako, bre, Faruke. Nema smisla da tako ponašaš prema čombe. Šta nema smisla? Zašto ga zoveš da je kreten? A malo pre ste rekli da je glup ko noga. Pa dobro, i šta je tu sporno? Treba da izviniš na čombe. Dobro, evo, čombe, izvini, molim te što si glup ko noga, jer da ti nisi glup ko noga, meni bi život bio 100 puta lakši samo da ti nisi glup ko noga. Mogli sad popit pivu? Slušaj, Faruk, dođi vamo. Gledaj me u oči. Ne bojim te se, Faruk, i nije me strah od tebe. I nemoj više nikad da bi tražio da ti kupim koktu. Nema više kokte, Faruk, nema! Kakva kokta? Šta kakva kokta? Znaš ti dobro kakva kokta? Nema kokte! Joj, čombe, stvarno si glup ko noga. Oma, to je logično, sine. Nakon jednog takvog ispiranja mozga, djeca gube odnos sa racionalnim i njihov racio već sutra postaje apsolutno irelevantan kod donošenja vrlo važnih životnih odluka. To je bio argument 727, sad prelazimo na argument 727, jer onaj je bio 26. Pazi, sine, to je jedan tako plastičan primjer na koji je nemoguće dati protivargument. To, bolan, da ti uzmeš cijelu akademiju nauka, ne mere niko, vjeruj. Sine, Đebra, haj molim te vamo na sekundicu. Hajde, ostavi igru. Hajde vamo, da vidimo ima li protiv argumenata. Stane ovdje, sine. Haj ti, sine, Đebra, oko pred dedinom komunističko. Haj ti reci ovom svom ludom ćaći, hajmo reci, pa šta ja znam, hajmo reci, recimo, šta kaže Čika Marks o prvobitnoj akumulaciji kapitala? Haj ti to pojasni svom tatici. Pa to je bar lako. Novac se pretvara u kapital, a pomoću kapitala se pravi višak vrijednosti, a iz viška vrijednosti višak kapitala. Međutim, akumulacija kapitala ima za pretpostavku da
Bravo, nemoj. Dalje, bravo, druže zebra. Reći ti, bre, dedo, hvala. Aj ti si tamo nastavi igrat. Ti možeš slobodno gledat Tom i Jerryje. Aj zdravo. Puje, genijalac, čisti genijalac. Ovo je direktno moj gen. Vidiš li sad konju jedan? Šta, Izete, šta treba da vidim? Ma kako more čovjek dat jedno ovako dijete na vjeronauku? Pa taj roditelj mora biti totalni kreten. Ma vjeronauka je dobra. Na njoj djeca ne mogu ništa loše naučiti. Znaš šta? Baš mi je drago što su uveli vjeronauku, a ukinuli taj tvoj marksizam. Baš ti drago. Odmah sad ima da ukinu nju, a uvedu marksizam. To ti ja kažem. Eto, ti ćeš ukinut vjeronauku, a uvest marksizam. Ti. Ja, ne zvao se ja Izet Fazlilović. Iz ovih stopa idem direkt idem u ministarstvo. Sogan dolma, japrak, brizle, sitni ćevap, bosanski lonac, dolme i sve vrste pita ispod sača. Tajna prave bosanske kuhinje, ašinica, mekso. Ljudi moji, kakav je ovo sef? Kakve veze ima bankarski sef i jaščinica? Pa to sam pitao na tebe, Lukvaša. Ti si rekao da ima veze i da ništa ne razmišljamo, samo da uradimo tako. A ja sam uradio kako mi je mentor rekao. Ja sam rekao fes. Pa ja kažem sef. Ja sam rekao fes za glavu. Kakav je to fes za glavu? Što bi čovjek držao glavu u sef, da neko ne mu ukradu glavu? Ja idem da se ubijam. Pa, momci, evo i mene kako smo se dogovorili. Jeste li popravili spot? Jesmo. Mentor, vrati čovjeku pare. Mnogo ters, ovo je Lukvaš, bre. A vidi, ovo izašao na Izetov oglas. Kaže, potrebna ženska osoba za ispomoć u kući sa 4 muške glave. Prednost kandidatkinjama sa dimenzijama 90, 60, 90. Ubio me Bog ako je onaj Izet iole normalan. Sunce im kalajsano, da im kalajsano, 1000 puta kalajsano. Gdje mi je onaj Hamer? Ovdje je neđe morao biti. Pa šta je sad bilo, Izete? Šta je bilo? Bolan, u tom ministarstvu rade tipovi koji su gori od tebe i od tvog ćaće. Svi su oni ideološki izglazali jedan do drugog. A gdje mi je Hamer? Evo ga ovdje. Znao sam da je neđe bio. Pa nisi to valjda stvarno išao u ministarstvo? Pa ja šta sam nek išao? I šta si im rekao kad si tamo došao? Pa ništa, dao im jednu inicijativu i jedan program. Kakvu inicijativu? Pa da vrate lijepo marksizam u nastavni plan i program. I kako su oni reagovali na to? Ma šta mi radite ovo? Pa jeste normalni biti hodan ko balerina? Pustite me, čubrat! Ne znate vi ko sam ja! Vi ćete s kim imate posla. Ti to, moj dragi, da moraš stići pa da vidiš šta rade od nosioca tvojih spomenica. Moj nosioče partizanske spomenice. Pa Bolan, nije čudo što su te izbacili, čudo je da te nisu uhapsili. Ne znaju oni, sine moj dragi, ko je Izet Fazlinović. Dizo je on revolucije prije, dizat će i sad. Eto, ti ćeš pokrenut da se nešto promijeni. Bolan, ti znaš, budalo jedna, da sam ja učestvovao u ovim demonstracijama 68. Ti je bio 68-aš? Ko je bio 68-aš? Pa ti si sad rekao da si učestvovao u nemirima 68. Pa jesam, učestvovao sam u nemirima, ali s batinom udarao ove studente koji su našli da protestiraju protiv mog Tite i partije. Nezahvalna bagra jedna. Gdje mi je onaj flomaster? A boga ti, šta će ti ovo, Hamer, flomaster? Sine, ovo će ući u historiju. Hoćemo marksizam u školama. Dosta ste vi nas komuniste ugnjetavali.
Dosta vaše klerokapitalističke tiranije. Uzmite, gospođo, to je za dobrobit vaše djece. Dali smo vam državu bez ispaljenog metka. Vidite šta ste ovdje napravili. Vratite marksizam u škole. To su naše komunističke škole, izvolite, druže, koje smo mi gradili. Smrt fašizmu, sloboda narodu. Uzmite, molim vas, i Marks je išao u crkvu. Ne pomako se s mjesta, Boga mi išao svake nedjelje. Kao što sam već rekla, ja imam velikog iskustva u vođenju domaćinstava. Moj prethodni poslodavac, on je bio prezadovoljan sa mnom, jer se ja ne libim raditi neke druge stvari koje nisu u opisu mog glavnog posla. Znate, ja volim da je sve na svome mjestu. Vrlo sam pedantna. Evo, ovaj stolnjak me baš nervira što je ovako zgužvan. Jel mogu ja malo samo da ga... De. Tako. Pa već vidim da će ovdje biti posla. Prilično je zapušteno. Vidiš poreta? Pa ovo nije godinama oprano kako treba. Ali neka. Sve ću ja to polako. Evo. Mogu ja ovako stojat satima i pomalo grebucka dok se ovo sve ne očisti. Da ja pogledam i Rernu, ha? Gdje je Rernu? Evo. A ja? Izvini, pade stolica. Ništa, ja ću to. Nemoj ostati nju, hajde ti Rernu. Ma reko, tačno kako sam i mislila. I Rerni je neophodno jedno generalno čišćenje. I? Šta kažete? Jesam primljena? Apsolutno. Apsolutno. Dobro večer, dragi gledaoci, i dobrodošli u prvu jubilarnu emisiju Lica sa ulica VTH Chombe. Ovo Chombe u prevodu znači čombe, to jest ja. Naš večerašnji gost, to je jedan ugledan ugostiteljski radnik. On je vlasnik ove aščince kod Mekse, a zove se Mekso. Dobro večer. Dobro jutro. Evo odmah na početku da malo razgalimo situaciju. Jel znate onaj vic kad čevap sretne sarmu? Ne znate? Kaže čevap sarmi, što si tako smotana? Šta je, nije vam smiješan? Pa čuo sam i boljih. Aha, jel to ti hoćeš da kažeš da ja ne znam pričat viceve? Ne, ja sam samo rekao da mi taj vic nije smiješan i da sam čuo i bolji. Aha, a jel ti ovaj bolji? Kako se zove sarma koja je nudista? Čufte se zove. Kako, čoveče, ne znaš nijedan jedini vic iz oblasti kulinarstva? Šta ti držiš? Aščincu ili frizerski salon? Kakve sad to veze ima? Kakve veze ima? Kako ja sada da razgalim malo situaciju kad ti ne znaš nijedan vic ispričat kojem se nešto kuha? Evo, ajde, uzmi malo te pive, opusti se, ajde. Ne pijem. Ne piješ? Ne. Haj mrš. Molim? Mrš napolje iz studija. Mrš, nemoj da te ja bolan izbacujem, ajmo napolje. Ajde, polako, šta ti je? Evo, dragi gledalci, zato nam je takva država, jer ovakvi ljudi drže aščince. A neka ga vala otera i mene strašno iznervira na mene. Pustite me da živim, samo vi da preživim. Malo tuge i sreće, život čekati neće. Pustite me da živim, samo vi da preživim. Malo strasti i boli, život je da se boli.